Hi. Welcome back. Just like before, make sure you keep your head back. Hands on those handlebars. Dale's a mob. So I have a question. Okay. No, I think I'm already. What? I think I'm already. Go. Right. Yeah. Already. All yeah. Right, so, what time am I gonna go and? Oh, Deus! Meu Deus, que loucura, gente, é loucura isso aqui. Ai, meu Deus, ai, que sonho mais idiota, cara, não entra na cabeça, mano. Nossa, gente, até baba, cara. Oh, meu Deus, meu Deus. Nossa. Ai. Espírito Santo, tem de misericórdia do seu filho. Nossa, credo. Olha só, a pressão tá abaixo. Ui, caramba. Nossa, tremendo. Ai, ok. That's enough. Thank you so much. No worries. Appreciate it. No worries.